Jeno ar Blaned Breuddwydion gan Del Evans. Yng nghanol y nos o'i gwely clyd, gwrandawodd Jeno ar ddiferion trwchus o law yn tip-tapian ar y ffenest. Roedd hi'n sicr bod sawl awr eto cyn daw haul y bore, felly tynnodd y cwilt yn dynn o'i hamgylch a syrthio nôl i'w breuddwydion. Jeno! Dihuna, Jeno, neu byddi di'n hwyr i'r ysgol! Daeth y llais fel taran o waelod y grisiau. Ceisiodd Jeno ei gorau i anwybyddu'r floedd, ond roedd llais mam wedi gwthio ei hun yn styfnig i ganol ei breuddwyd. Neithiwr, pan gaeodd Jeno ei llygaid a mynd i gysgu, breuddwydiodd ei bod hi'n gwibio trwy'r gofod mewn roced llachar, yn neidio fel cangarŵ dros y sêr ac yn codi llaw ar greaduriaid estron di-ri. Pan laniodd hi'n ôl ar y ddaear, roedd hi wedi ennill un o wobrau mwyaf enwog y byd am mai hi oedd y person cyntaf i lanio ar blaned Sadwrn. Llongyfarchiadau enfawr, Jeno Catrin Williams. Sut wyt ti'n teimlo fel y person cyntaf erioed i gamu ar blaned Sadwrn? Gofynnodd rhywun yn ei breuddwyd mewn llais yn llawn edmygedd. Ond cyn i Jeno cael cyfle i ateb cwestiwn arlywydd yr Unol Daleithiau, Dyma wyneb mam yn, yn ymddangos yn y dorf enfawr o'i blaen a gweiddi, Jeno, mae dy frecwast yn aros! O fewn hanner eiliad, diflannodd pob dim. Y dorf anferth, y tlws dysglaer a'r arlywydd crand. A'r cyfan a allai Jeno weld oedd siâp cyfarwydd y nenfwd yn rhythu nôl arni. Ochneidiodd. Roedd Jeno yn caru breuddwydio. Ambell waith, ar ôl swper, pan fyddai'r cloc yn taro wyth, byddai'n rhedeg fel y gwynt i olchi ei dannedd, newid i'w phyjamas, a chau ei llygaid yn dynn o dan y cwilt, yn barod i weld ble fydd hi'n mynd yn ei breuddwydion y noson honno. Bob nos yr wythnos hon, roedd hi wedi gwneud pethau anhygoel. Nos Sul, fe enillodd y fedal aur yn y Gemau'r Olympaidd. Nos Lun, roedd hi'n ddoctor yn gweithio ar brosiect cyfrinachol. Nos Fawrth roedd hi ar y teledu yn dysgu Dafydd Iwan sut i goginio cawl mam-gu. A nos Fercher, cafodd ei gwahodd i actio mewn un o ffilmiau mwyaf y ganrif. Neithiwr, dyma hi'n ennill un o wobrau pwysicaf y byd ar ôl teithio trwy'r gofod. Gan benderfynu ei bod hi'n well iddi godi, gwthiodd y cwilt yn flêr gyda'i choesau, a dechrau chwilio'n flinedig am ei gwisg ysgol. Wrth dynnu ei siwmper am ei phen, cofiodd yn sydyn mai dydd Gwener oedd hi o'r diwedd, ac roedd ei ffrind Guto nôl yn yr ysgol heddi. Anghofiodd am ei siom o golli'r freuddwyd yn syth. Roedd Guto wedi bod ar ei wyliau yn Ynys Môn drwy'r wythnos. Gwisgodd Jeno ar unwaith a brysio lawr i fwyta ei brecwast yn meddwl am yr holl straeon oedd ganddi i ddweud wrth ei ffrind gorau. Bore da, Jeno. Beth wnest ti neithiwr te? gofynnodd Mam gan basio'r llaeth o ben draw'r bwrdd. Bues i'r gofod, Mam, a glanio'r blaned Sadwrn, ac ennill wobr am wneud. Llyncodd ei brecwast mor gyflym â phosib, a chyn i Mam gael cyfle i ofyn mwy, cydiodd yn ei bag ysgol a brysio trwy ddrws y gegin a gweiddi, Hwyl, Mam, rhaid i fi fynd i gwrdd â Guto cyn dal y bws. Roedd Guto yn eistedd ar wal Misus Hughes drws nesaf, yn disgwyl yn amyneddgar am ei ffrind. Doedd Jeno byth ar amser. Ond pan welodd merch mewn gwisg ysgol glas yn codi llaw arno o pen draw'r stryd, gwenodd a gwaeddodd, Helo, Jeno! Rhedodd Jeno ato ac eistedd wrth ei ymyl ar y wal. Am dros ddeng munud, chwarddodd Guto yn braf ar freuddwydion ei ffrind. A gwrandawodd Jeno yn astud ar holl hanesion Guto a'i deulu yn Ynys Môn hefyd. Cyn pen dim, roedd y bws ysgol melyn wedi cyrraedd gwaelod y stryd. Gofynnodd Guto gwestiwn i Jeno a wnaeth iddi fod eisiau rhedeg mor gyflym ag gallai nôl i'w gwely. Wyt ti'n barod am y cyflwyniad heddi? Be ti'n mynd i sôn amdano? Edrychodd Jeno yn syn arno. Pa gyflwyniad? gofynnodd. Y cyflwyniad ar gyfer prosiect blwyddyn pump? Mae'n rhaid i ni sôn am ein hoff beth yn y byd a beth ni eisiau wneud pan fyddwn ni'n hŷn. O na, atebodd Jeno. O na, o na, o na, ond dwi heb paratoi dim byd. Dechreuodd hi deimlo'n sâl am orfod rhannu gyda'r holl ddosbarth mai ei hoff beth oedd mynd i gysgu. Byddai pawb yn meddwl ei bod hi'n hollol wirion. Wrth iddi ddechrau teimlo fel ei bod hi am droi'n ôl am adref, sylwodd bod y bws yn aros amdani, ac roedd Guto yn y sêt gefn yn barod. Llyncodd yn ddwfn, a chamodd i fol y bws. Erbyn 10 o'r gloch y bore hwnnw, roedd Guto newydd orffen ei gyflwyniad am hanes Guto Ffowc. Hanes oedd hoff beth Guto yn y byd i gyd, ac roedd e'n gwybod pob math o bethau am bobl oedd wedi byw canrifoedd yn ôl. Clapiodd pawb yn y dosbarth am oes, nes i Guto ddechrau esgus ei fod ar lwyfan enfawr a thynnu ei gap i diolch i'w gynulleidfa am wrando. "Da iawn, Guto," chwarddodd Mrs Morgan. "Jeno, ti sy'n nesaf, ti'n barod?" Edrychodd Jeno yn nerfus ar Guto. Gwyddai Guto y byddai pawb yn siŵr o fwynhau straeon Jeno. Ond teimlodd Jeno fel bod ei choesau yn troi'n jeli. Doedd hi erioed wedi teimlo mor swil o'r blaen. Ac wrth godi i fynd i sefyll o flaen y dosbarth, baglodd dros ei bag ysgol a chwympo'n bendramwnwgl rhwng dwy ddesg. "O na," meddyliodd, "mae'r bore'n mynd o ddrwg i waeth." Cododd yn gyflym, ond yn hytrach na chlywed chwerthin, gwelodd wynebau ei ffrindiau yn gwenu arni'n glên, a theimlodd ychydig yn fwy dewr. "Fy hoff beth i yw breuddwydio am y dyfodol," dechreuodd, wrth sefyll o flaen y dosbarth. "Dwi ddim yn hollol siŵr beth dwi eisiau gwneud pan fyddai'n hŷn eto, ond yn y nos, dwi'n breuddwydio am bob math o anturiaethau." Ac wrth weld ei ffrindiau yn gwrando'n astud, dechreuodd Jeno sôn am yr holl anturiaethau roedd hi wedi breuddwydio amdano. Dwedodd ei bod hi eisiau teithio i wledydd pell fel India a Mexico, ennill medalau aur a thlysau arian, cwrdd â phobl enwog, a gweithio fel gwyddonydd, athrawes, gwleidydd, peilot, doctor, ffermwr ac actor. Ar ôl gorffen, roedd yr ystafell ddosbarth yn ffrwydrad o chwibanu, gweiddi, clapio a chwestiynau di-ri wrth ei ffrindiau i gyd. Roedd pawb wedi mwynhau clywed straeon Jeno gymaint, nes roedden nhw eisiau clywed mwy. Roedd hyd yn oed Mrs Morgan yn wên o glust i glust. "Da iawn, Jeno, dwi'n siŵr byddi di'n gwneud pob math o bethau arbennig pan fyddi di'n hŷn. Ac yn adrodd straeon hefyd efallai," ychwanegodd gan wenu a rhoi sticer mawr siâp seren aur iddi. Edrychodd Jeno draw ar Guto unwaith eto a chwerthin yn hapus. Roedd yn gweiddi'n uwch nag unrhyw un ac yn clapio'n wyllt i longyfarch ei ffrind. Gwenodd y ddau ar ei gilydd, cyn i Jeno, fel y gwnaeth Guto, esgus tynnu ei het i ddiolch i'r gynulleidfa o'i blaen.